Donc, كما قلت الخوتي قلت لكم l'hydrogène أسد c'est un lion en bouteille. Donc عنده فوائد عظيمة وخطر عظيم en parallèle معه. Ça marche خوتي. خطر عظيم en parallèle معه. راكم تسمعوا imaginez-vous les dégâts les صارين des fois certains sites industriels, quand un autre gaz s'échappe à l'atmosphère ou a des explosions, imaginez-vous, je vous invite à regarder par exemple la vidéo, vous allez sur YouTube, vous avez explosion d'une usine de gaz aux États-Unis où tu vois l'ampleur quand des gaz explosent à l'échelle industrielle. شوفوا المشكل تاع les bouteilles de gaz qui explosent كل عام في البلاد. كاين des dégâts énormes يديرهم الغاز. Imaginez-vous l'hydrogène اللي 700 مرة عنده الضغط يعني une pression تاع 700 bar ويشعل pour oui et non يشعل pour oui et non d'accord une légère dépression des fois ou là un léger point chaud assalamu alaikum ça marche خاوتي donc la dangerosité تاعو est telle que les pays l'ont lâché comme technologie pourtant l'être humain يعرف c'est le faire depuis un siècle. On va دخلوا واحد les contraintes على بالكم مع la mondialisation العولمة le capitalisme ولات يعني ils nous ont créé des besoins كما درت لكم انا في واحد الفيديو قديمه قلت لكم هاد les industriels ولاو يبيعوا لنا دي فواتور ولاو يخرجوا لنا دي نوفيل تكنولوجي يعني depuis un siècle ورواحه يعني ولا l'être humain consommateur لقاو un créneau تاع الاستهلاك. Il y a des sociétés elles ont basé carrément leur économie sur la consommation الاستهلاك. الناس تستهلك التي في الدور الدراهم يدخلوا عند التجار باي لي شارج التجار هذوك يدوا خدامين والدور الاقتصاد العالمي اون ماجوريتي يمشي بهذا لو موديل هذايا marche et fonctionne avec ce modèle là. Mais المشكل وين راه depuis quelques années où la Chine elle a saturé يعني نعرفوا l'histoire هذه elle a saturé كما يقول لكم les besoins mondiaux en marchandises de tout genre bon marché ساتورات العالم خلاص العالم راهم ساتوري تحوس دوكا كاين تليفون تروح المغازان دو تليفوني تهبل تلقى 20 ألف مليون موديل تحوس في الواتور عندك باغي لو شوا يعني du bas de gamme jusqu'au haut de gamme t'as tout ce qu'il faut en voiture عندك même des voitures qui sont vendues au public les fait 1000 chevaux كيما la Bugatti Veyron d'accord يعني عندك يعني comment vous dire شغل الاستهلاك والمنتوجات كثرت دونك هاد الناس هادو سون اون بيربيتويل ريشيرش دو نوفو كرينو ولا تشوفوا درت لكم الكرينو قلت لكم هذا تاع البيو هذا سي ان كرينو هما اللي انفونتاوه هاد المنتجين ربوب الاعمال هاد ربوب الاعمال لازم دراهمهم يدوروا سي دي ميرسونير على ريشيرش دو موندر نوفو كرينو ما على بالهم لا بيك انت لا الاستهلاك تاعك ولا طون بيان اتر يحوسوا الدراهم يدخلوا quand ils saturent un domaine يرفدوا هذوك لي بيم الدومين هذاك يروحوا ايور يروكري نوفيل بول كي تساتورا يعاودوا يروحوا ايور انسي دو سويت ويمشيو سي دي ميرسونير عندهم شكاره تاع دراهم ويمشيو ويزانفستيس واش داروا لقاو باللي الناس سو ديريج يعني او نيفو ايديولوجيك vers les énergies renouvelables وهاد الانرجي كيما يقول لكم هذا كرينو جديد هذا تاع ليكولوجي هذايا لي بان يا quelques années déjà qui monte en puissance de plus en plus. واش ولاو يحوسوا الرجال السياسيين ولاو يحوسوا les effets d'annonce. C'est-à-dire le grand public معظم الناس في العالم ne savent pas beaucoup de choses. نعطيكم des exemples. كاين الناس اللي تعرف مثلا باللي مونسانتو لو جيون مونديال تاع كيما يقول لكم لاغرو اليمونتير اللي نقدروا نلقاو المنتوجات تاعو في العالم باسره Monsanto يستعمل des OGM c'est des organismes génétiquement modifiés اللي l'être humain خدمهم في اللابوراتوار ما نعرفوش l'effet تاعهم final au jour d'aujourd'hui عندنا des études ou beaucoup de pays qui ont interdit les OGM بصح ما نعرفوش l'effet final على le corps humain ou les générations futures ou la fécondité تاع l'être humain ou le يعني l'évolution تاع l'être humain parce que تولي تاكل حاجه génétiquement modifiée تدخلها في الكور تاعك اللي ماشي الطبيعه خدمتها هذيك الحبات تاع القمح تاع مونسونتو تخدمت في اللابوراتوار سا مارش خاوتي دونك هاد لي بون بريف يعني نعمل بور شيماتيزي قلت لكم ils sont en perpétuelle recherche ou les effets d'annonce للناس باش يقولوا للناس écoutez on est en train de travailler رانا نخدموا رانا نحوسوا لكم حلول ميراكل
pour que demain, on préserve la nature, pour que demain, on préserve la nature, pour que demain, on est en train de vous chercher des solutions pour les générations futures. Les effets d'annonce. L'hydrogène n'est pas en reste. L'hydrogène, c'est un effet d'annonce. Voilà l'effet d'annonce. Parce que le paramètre, quand on parle compression d'hydrogène dans un moteur thermique, la finalité, zéro émission, CO2. تقول لي مليح انت اذا ما تعرفش ولا ما ترونسينيش ولا خاطيك كاع خاطيك تكنولوجيا نقول لك دير ان كاربورون دون طون ريزيرفوار تمشي به زيرو ايميسيون تقول لي حاجه مليحه هذه وتقول لي البري تاعو شحال نقول لك ان بو بلو شير كو لو كاربورون كلاسيك à base d'énergie fossile mais ولكن انت يا كونسوماتور جو بريسيز انا نهضر على لو كات les européens ou les occidentaux اللي عندهم لو بوفوار داشا اللي ما عندهمش لي سالير تاع شكوبيستان واللي ما عندهمش لي سالير تاع الجزائر وافريقيا نهضروا حنايا على الدول المتقدمه اللي يربحوا 10 مرات 20 مره سو كو غاني لو بوتيت اوفريي و لو كونسوماتور الافريقي دونك هاد الناس هادو ما عندهم اون كونسيونس عندهم une conscience انا جو ديري c'est une prise de conscience à la mode qui est dans l'air du temps, l'écologie. Donc, un aïe, واحد يقول لي écoute, نبيع لك هاد الحاجة, tu vas la payer 1 euro de plus, ou là 1 franc suisse de plus, ou tu vas émettre moins dans la nature, ou تقول لي هاد الحاجة هادية, tu vas contribuer à préserver l'environnement pour les générations futures. ندير هذاك le geste. Parce que ما نعرفش هذيك الحاجه ما حوستش بصح لو كان نحكم هذاك لوبجي اللي بعثولي و جو في دي ريشيرش اون كوا كومبوزي كيفاش نخدم كيفاش منا نلقى باللي contrairement à la façade et à l'effet d'annonce باللي عنده un bilan carbone effectivement ثقيل باسكو الحمار تاع الدياسبوري وشكوبيستانيين راحوا خداو هذيك لا فيناليتي تاع الهيدروجين ديروا في موتور زيرو ايميسيون بصح لو بيلون كربون يا حمار يا دياسبوري فيه النقل فيه التحويل فيه كاع لي كومبوزي لداخل كيفاش تنصنع c'est-à-dire les transformateurs qui ont servi à l'électrolyse la capacité la société de chaudronnerie les خدمت هذيك la capacité la fabrication des câbles électriques la fabrication des anodes et des cathodes كيما يقول لكم la production électrique هذيك كيفاش تصنعت هذيك l'éolienne كيفاش تخدمت شكون خدمها لي شينوا اللي خدموها ولا بلدان واحد اخر لي كومبوزي داخل جايين من لاشين تاع لي زيوليان اللي جايين من لاشين داكور لي سونترال لا كونفيرجونس يا حمار اللي تو شيرشي لي مو دون تا فيديو شكون خدمهم سي لاشين كيفاش دارت خدمت هذاك لو كيما يقول لكم لو ميروار بارابوليك تاع لي سونترال لا كونفيرجونس لو كان تروحوا تحوسوا في انترنت تنخلع تلقى اون بارابول اللي توزن comme une centaine de kilos, le bilan carbone c'est en tonnes de CO2. C'est-à-dire pour mettre en branle un jour on produit de l'hydrogène réellement propre, il faut qu'on investisse des milliards ou à coup de tonnes et de milliards et de centaines de milliards de tonnes de CO2. C'est-à-dire que la planète 2 fois plus vite pour in fine, soi-disant, polluer moins. D'accord? Polluer moins. Donc la vidéo est قريب تحبس. Je vais vous faire la suite hein, parce que je suis en train d'arriver quasiment aux 10 minutes. Donc on te comme هذا هو c'est-à-dire l'être humain ولا مقلق ولا يحوس tout de suite. Les politiciens ولاو خايفين من الشعوب قالوا لهاد الرجال العلم لقاو لنا solution. Donc tout de suite qu'est-ce qu'on peut vendre للناس باش الناس يقول لك effectivement بيخدموا راهم